well bod ti wedi siarad â'r boss na am y promotion na. Nah, it's a no-go. Please, cer am y job. Oes eisiau promotion de? Corfan ma, fi gallu mynd le bynnag fi moyn. Mwy o gyfrifoldeb, mwy o gyflog. She's got another thing coming. Sneb i gallu ffwrch o lan interview fel fi. A chofio pigo lan y postio na, pan nes i'r grwpon? Yeah, I'm top of the list to go, girl. Misiodd cyn I hyd o'r babi ma existo. Mae digon o shit I gael cynnal car boots yn y barod. Samuel achan. Mae fe'n outrage, Samuel. Iwso fan fi. Na, dim fan fi. Fan y taxpayer I shelfo. Pam sydd ni'n mynd I gytre, ne? Galles I allwedd, o. Ti hyd e? T'mod, call me old-fashioned. Dal yn mewn o mami, ni wi. So the way chi shelfon back 2005 Ford Transit Connect T200 Special Edition. Oedd hi'n bod o fod anghyfforddus y jawl na. Sy'n mynd o matras I gael na? O, smart, Na, wes, mon matras cot y babi sy'n... Oh, fucking mochyn! Oh, os fi stains arno fe. Oh, ach y fi. Hwna oedd beth diwetha ni moyn bore yma. Wff. Pwy oedd hi de? Y ferch oedd yn meddwl bod shelffo'r spare wheel yn romantic. Sali, yn fe? Sally? Sally, merch Janine reception? Oh, fucking hell! Gad ni mewn, Janet. Mae emergency meeting lan star. O, chi di bod y fechgyn drwg? Wel, ar rhai ni wedi bod. Hei, dath Sally ddim gytre nithwr. Aros dy tîm edde hi. O, beth ddim yn dda enw? Wel, os ti'n fan o 2005 Ford Transit Connect T200 Special Edition, beth ddim yn ysbesial. Darte, cerai am pizza bach weekend hyn, iawn. Paid ag yngofio. Paid gwario fer neb arall, iawn. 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 A ni mynd, diolch. Gred. Unbelievable. Ti'n plamo merch i'n cefen fan? A mae'n rhoi 20 pound I ti. Sy'n ni'n trial neud na, gil ni restro. Di wath. Ei, mae hwnna'n wahanol. So'r Welsh in real life. Siwmai. Siwmai, siwr I chi. Chi'n iawn? Ew, Gwilym. Beth sy'n bod e? Ti'n edrych yn pyrcu? Bai gweud. Mae'r rhaeg di gadael ti. No such luck. Pryd mae'n diwyd I chi. O, ambell fus I fynd to, ti'n bod? O, mi'n edrych mlaen nawr? Wel, sort of, fe. Ti'n ffucked. Sort o wrei aner I. Reit, ffôn sy'n gadw I, gwn I ddechrau cyfarfod yma. Ffôn sy'n gadw I, Gweud to, ti'n cadw logs o shits plant ti? Ers ten runner, lliw, texture, amser y dydd, ymylder. Oh, bloody hell. Doctor wedodd fe? Na, brai, hobby fi o e. Ha, ie, pethau ni'n neud yn plant fe. A bydd y gyd werth yn y diwedd. Dim really. Dylus gweld yr ex yma, mae'n horrific. A mae'r llall yn thick as shit. Reit, ia. Mae'r cyfarfod misol yn adar o staff agor fi. Monthly meeting of the Waste Units Open. Gary, chdi sy'n cyfnodion. Cymodau hwnna. Reit. Eilir, stay dda. Reit, wedi gofod galw chi'n mynd heddi, i alw cyfarfod brith, achos wedi cael llwyth o gwynion dros y mis diwetha yma. Falle bod rhai o'r chi'n sylwi, nad yw Andrew ma heddi. Disciplinary proceedings. Nawr, os rhai ohonoch chi yn cymryd amser off gwaith oherwydd profedigaeth, pidwch byth ar oi llunio'ch hunain lan ar Facebook, nifer cocktails a mag o lwf. Wel, ni gyd yn deled y galar yn wahanol. Odin Gwilym. Ond hon ma'n un ar y dde, wedodd oedd wedi marw. Reit, na ni de. Ci marw mewn ffos yn Beaut Park. Oh, fuck. Ie, delio ni do hwnna. Unrhyw sboniad trwy bynodd o lan yn y tennis club? Aye, big tennis fan. Mae'r peth yn warthus. O, ci arall. Bown o fod. Pam nawr? God! Yn gwybod ti'n cael cwn gyfen? Fucking casino. Meddwl am y paperwork I fi. Twlen dros y ffens. Gloi Samuel, cyn bod unrhyw un yn gweld ti. Eitem rhif 40. Trafferthu'r haddlu'n ddiangen. Be ti'n meddwl bod corff na? Gad e! Ffôn ar y police. Boys y bins I ni. Dim fucking silent witness. Y mannequin o topman oedd e. Ie, chi ffili bod rhy ofalus. O dillad arno fe, o popeth. Eitem rhif 30. Gorfod a dalw, a pulpo, 300,000 o dyflenni Cymraeg gan fod pennaeth adran Gymraeg Prifysgol Caerdydd wedi derbyn un trwy drws a ffonio I ddweud bod nhw'n cynnwys y gair pissflap. Nawr, Eilir sy'n gyfrifol am hyn, ond mae fe, y teiri, nad yw'n gwybod dim am y peth. Dwi'n mwyn bod beth di pissflap. Os rhywun fan hyn sy'n cyfadde. Rhaid roi yn y headline, eitha sylwi. Jyst roi yn y paragraff gynta. Dim y double S yn y man.
Reit nawn ni gloi'r cyfarfod fyna, a sa fi dim ond un peth i weid yw dymuno'n dda i'r hyn ohonoch chi sy'n trial am y dyrchafiad yn y cyfweliadau penaw yma. Fi'n hollol ffyddiog ddewn nhw hyd i'r ymgeisydd gorau i symud yr adran yma lan i'r cam nesaf. Oce? Diolch yn fawr i chi. Piti bod ti'n ffili mewn i'r interview yma nawr. Mae fe'n mynd i fod yn masterclass o ffwrch o lan mewn steil. Geithau byth o'r job an. A pawb yn gysau e. A pa i ti ffocin gwgyn i fi fel la, ges ti job yn just o mas o dy fam. Croeso! Chwyd y ffwrch o hwn lan, reit? Croeso, diolch mewn. Steddwch! Chi yw'r ail berson i gweld â heddi. I ni eisiau wedi cael un cyfwelydd diddorol. A ni'n gobeithio mynd arall hefyd. Nawr fydd na gwestiynu yn y Gymraeg ac yn y Saesneg. Hwna'n iawn o ti, Bry? Spot on. Or in English, spot on. Gwedwch rhywbeth am yr hynna. Yn y swyddi nawr, fi'n ffindio lot o bethau yn y bins, jewellery, a fi'n rhoi ran fwyaf ar eBay. Na, saia. Data protection. O, fi'n gallu cadw'n secret yn iawn. Pan ffindio ni'r dildosen masif na'n bin wedon ni wrth neb. Ni'n ffindio dildos yn bob man. Dildo, day. Minimum. Rheoli arian. Make, please. Fi'n briliant y pobol. Wel, pobol sydd ddim yn twat. Oedd yn edrych mwy fel yr Reinald na sync i fi. Council elections? Sa'n foto i'r heina? Pointless. Sorry, beth yw plamo yn Saesneg to? Sa'n nhw'n talu council tax? Fi dal yn registered nôl west yma. Sa'n fe ffortiwn? Candi alltwriaeth oedd hwnna. Lollipop y crwp na, yr unig peth dy hand. Just dal i fe lawr, Samuel. A na pryd explodo fe. Cod red. Shit yn bob man. Do, fi wedi cwrdd â chief exec y council. Fucking size. Ori, amser eitha emosiynol. Bi oedd Desmond farw yn ddiweddar. Oedd fel aelod o'r teulu. Fe oedd y cwningen mwyaf anwyl welwch chi eriod. Neu di addo i fi na bod fi ddim yn ei wneud e. Just 2 munud. 2 munud. Reit, so, good. Chi'n mynd i ffono fi, neu fi'n ffono chi, neu... Good interview day? Ai, good achan. Ond ei weld nitha impressed. Falle bod fi heb ffwrch fel lan digon. Dam o'r talent dros da fi. O'n i'n meddwl bod y llefen wedi impreso nhw fyd. Empathy. Sy'n ni daten gilen i'r job. A t'wo be? Anodd pido roi promotion i rhywun fel fi. Destined for greatness. Samuel. Chelo fewn ar unwaith os gwelwch yn dda. Beth oedd mae'r brych ma moyn nawr? Bry, na drefn newydd yn dechrau heddiw. Be mae hwn yn malu cachu am nawr? Manas a dim camfahafio. Mae pethau mynd i Mae'r twat wedi cael y job. Be? Fucking hell. Dammo! Rhaid bod neb arall wedi trial. O'n i'n meddwl ffindio na rhywun o tu fas. Rhywun gallwn ni rapo rhwng fy middle finger. Little finger. Na, rhaid bod yn internal only. Austerity tal. Bydd yn fel gweithio i Martin Borman. Pa drenw i? Nazi, Samuel. The Brown Eminence. Boy off nadw. Mi eisiau ti watcho mwy History Channel, boy. Fuck, Samuel. Beth fuck fi di wneud?